294-нчю гьадис. عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ажайып гьадис, къарайгъыз бугъар. Аллагьны элчиси айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «حوسب رجل ممن كان قبلكم فلم يوجد له من الخير». Сизден алдынгъы адамлардан бир адамгъа Аллагьу Таала гьисап-суал этди дей. Гьисап, тергев берди, этген яхшы затлар бармы, яман затлар бармы. «فلم يوجد له من الخير». Яхшы заты бир де табулмады дей бу адамны. Бир де яхшы заты табулмады. «إلا أنه كان رجلا يخالط الناس وكان موسرا». Тек бир заты бар эди. Бу эркин адам эди. Байлыгъында бир эркин адам эди. Енгил яшайгъан адам. Инсанлар булан булай ишлейген адам эди. «فكان يأمر غلمانه أن يتجاوزوا عن المعسر». Положениясы къыйын адам бола чы, акъчаны гьали алгъан, бир зат тюкенден алгъан, берип болмай. Муна барыбыз да муна шогъар урунагъан адам барбыз яшавда. Шогъар оьзюню йибереген адамларына айта эди акъчаны жыймагъа. Къыйын яшаву бар адамдан оьтгерип къоюгъуз деп айта эди. Къарагъыз, шо адамны яшаву къыйын болса, къоюп къоюгъуз. قال الله عز وجل, Аллагьу Таала айтды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шогъар гьисап этип, шо затдан къайры затны тапмагъанда, «فنحن أحق بذلك منه». Шолай оьтгерип къоймагъа биз бек тийишлибиз шундан, «تجاوزوا عنه», шундан оьтгерип къоюгъуз деп. Гёресен чи. Гьали бир бай адам бар бола. Ола иче дей о адам. Ону садагъасын этейим ону дей. Яда о адам, я бир башгъа зат этейим, о межит этгенин этейим ону дей. Балики, шо зат себеп болуп аладыр. Башгъа адамланы гьажгъа йибере бир хыйлы, масала. Шо себеп болуп алып боладыр Аллагь ондан гечмеге. О саялы биревюнде сен кимсен Аллагь ондан гечмес деп айтмагъа, о женнетге бармас деп айтмагъа. Дагъы риваятда айта о адамны гьакъындан, къыйын, бираз, гьатта боламыса да, олар зат этмеймиса да, бираз енгиллик этип къоюгъуз деген. Гьа, тюшюргенни сюемиса. «وأنظروا المعسر», къыйын болгъан адамны артгъа салыгъыз. Нечакъы заман сюемиса, артгъа салыгъыз деп де айта эди. Бир керен бир асгьаба бир адамны уьюне баргъан деп айта. О да асгьаба. Оьзюню гьакъын талап этме баргъан. О уьйню уланына айтгъан, ёкъ деп айтып къой, ёкъ деп айтып къой деген. А бу эшитип къалгъан айтгъан затны. Сонг чакъ уланына айтгъан, бар атанга чыкъ дегин деген. Атанга гел деп айт деген. Баягъы атасы айтгъан, ола сагъа гел деп айта, сени гёрдю, билди, эшитди деген. Сонг айтгъан, «ما الذي حملك أن تكذب؟» Не зат саялы ялгъан айтдынг деген, уьйде бармысан, ёкъ деп айтып деген. Ола, гёресен, харжынгны берип болмай эдим, сен алдынга гелмеге бетим ёкъ эди деген. Я шо зат саялы ялгъан айтдынгмы деген. Ялгъан нечик уллу гюнагьдыр асгьабаланы гёз алдында. Мен сенден гечдим шондан, сен ону къой деген. Сюйсенг, болсанг берирсен, болмасанг, гечдим шондан деген. Мени малым саялы ялгъан айтып, сен гюнагьгъа тюшгенингни сюймеймен деген. Нечик бу рагьмулу болгъан, бирев биревню, гьали буса жагьаннамны теренине гирип гетсин деп, сразу алгъасайып шу жагьаннамгъа.